Pemirsa, kondisi jalan sepanjang 1,5 pal di kawasan HKSN Banjarmasin Utara mengalami rusak wan sangat memprihatinkan. Kerusakan tersebut terjadi akibat adanya pengerjaan galian pipa jaringan PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin. Walaupun dilakukan penutupan setelah dilakukan penggalian untuk pemasangan pipa, namun kada maulah jalan tersebut kembali mulus. Kondisi jalan sepanjang 1,5 pal di kawasan HKSN Banjarmasin Utara mengalami rusak wan sangat memprihatinkan. Kerusakan tersebut terjadi akibat adanya pengerjaan galian pipa jaringan PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin. Walaupun dilakukan penutupan setelah dilakukan penggalian untuk pemasangan pipa, namun kada maulah jalan tersebut kembali mulus. Kabid Jalan wan Jumbatan Dinas PUPR Banjarmasin Sapik Huwaida, wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu, 29 November 2023, menyatakan sangat menyayangkan kondisi jalan nang rusak tersebut karena berdasarkan kesepakatan bersama PT Air Minum Bandarmasih, mereka berjanji akan mengembalikan kondisi jalan nang kaya semula setelah aktivitas. Namun kenyataannya, ujar Sapik Huwaida, penggalian nang hampir memakan setengah badan jalan ini justru terlihat semakin rusak. Menurut Sapik Huwaida, jika bekas penggalian pipa tersebut kada secepatnya dilakukan perbaikan, maka dikhawatirkan akan berdampak pada amblesnya jalan di kawasan itu. Jadi memang dari PDAM kita sudah berkoordinasi sama mereka. Dalam artian pada saat izin pemampatan bagian jalan, mereka sudah menyampaikan ke kita bahwa di sana memang akan ada pekerjaan pemasangan jaringan pipa. Nah, di jalan HKSN, khususnya HKSN ini ya. Ya. Nah, jadi semua dari unsur kami, Dinas PUPR Kota Banjarmasin, bersama pihak PTAM, kalau sekarang PTAM, ya, itu turun ke lapangan. Jadi semua data-data yang akan mereka kerjakan sudah kami ketahui semuanya. Nah. Pada prinsipnya di pemampatan bagian jalan itu, konstruksi yang akan digunakan akan dikembalikan seperti semula. Jadi contohnya lapisan akhirnya hot mix, ya, akhirnya hot mix juga yang mereka kerjakan, dan semua itu menjadi tanggung jawab mereka karena mereka yang memampatkan. Setelah digali, yang kita tahu di sana ada hitam urukan pilihan, ada lapis fondasi, ada aspal hot mix. Nah, jadi Sapik Huwaida menyatakan, konstruksi jalan di sepanjang HKSN Banjarmasin Utara ini terdiri dari urukan pilihan serta lapisan pondasi dengan lapisan aspal terbaik untuk menjaga jalanan kada lakas rusak atau retak akibat dilalui kendaraan hingga angkutan dengan muatan berat. Sehingga diharapkan PT Air Minum Bandarmasih secepatnya melakukan perbaikan.